Ассаламу Ӏалайкум, Муслим. Ас хӀинца цхьа жиммал видос яккха ваьлла со хьуна. Бералла юй, бералла дагалацийта ваьлла-кх со хӀинца. Аьхка чу веана со. ХӀинца хьалакхаьчнера со как раз. ДогӀуш догӀа а ду. Ас гойтур ю кхунна хӀинца. Оха аьхка чуьра хьаладовлуш дагадогӀу хьуна вай мацлой. ХӀара Ӏаж дагабогӀу хьуна, Ӏале. Ма къена Ӏаж бу хӀара, бакъ вай кегий долуш барара. ХӀинца а болуш бу кхара сохраниться дина. ХӀокху Ӏожа тӀера цхьа муьста а болуш хилар хьуна хӀара, хила дукха мацлой. Цхьа кегий а болуш хӀокху тӀера. Хийла муьсталгаш йиъна хьуна вай. Ах, цхьаьгга охьа а кхетта хӀара. Уже къанбелла хӀара Ӏаж. Иштта дӀадахча эца юккъехь цхьа комарш хилар. Уьш яара вай. Хийла вай. Идда меттигаш ю кхунна уьш. Дера ю. Дийно сарралц хьадогӀий. Хийла когаш беттара кхунна вай. О метте хьаьвдай-девдай лелий. Юха цӀа догӀуш. ХӀокху муьсталгаш тӀелетий, хӀара муьсталгаш яара. Хьечаша а заздаьккхина. Хаза. Иштта хӀара меттигаш ю кхунна хьуна жиммал. Керла яхий ас аьлла дуй? Хьуна керла яхий ас аьлла, чу воьссина ву-кх со. Леррина хьуна хӀара видос яккхуш. Иштта хӀара хьалабоьдуш некъ бу кхунна. Иштта хӀуманаш ду.